C'était un après-midi tranquille au bord de la forêt, là où le fleuve Sawani glisse doucement entre les herbes hautes et les racines entremêlées. Le vent léger portait des senteurs d'humus et de feuilles mouillées. Un faon solitaire, le pelage encore tacheté de blanc, errait parmi les fourrés. Il avait perdu sa mère. Ses pattes tremblaient à chaque pas, et ses yeux grands et sombres exprimaient la panique pure. Il appelait doucement, un gémissement faible qui se mêlait au souffle du vent. Sa voix résonnait à peine, mais dans ce silence naturel, elle semblait tragiquement déchirante. Soudain, un pas de travers, une racine glissante, et le petit corps bascula dans le courant. L'eau était glacée, boueuse. Elle l'engloutit en un instant. Ses fines jambes s'agitaient, luttaient, mais le flot était plus fort. Le faon essayait de garder la tête hors de l'eau, mais ses forces l'abandonnaient vite. Ses yeux, écarquillés de peur, cherchaient désespérément une branche, un rocher, une présence. Il cria, un cri perçant qui fendit le tumulte du courant et grimpa jusqu'aux cimes. Un cri qui parlait d'instinct, de survie, de solitude. Il n'y avait aucune trace de sa mère, aucun bruit rassurant, rien que les grondements du fleuve et les remous menaçants. Il coula brièvement, puis remonta à la surface, toussant, suffocant. Son petit ventre se gonflait de cette eau qui lui volait l'air. Il luttait pour respirer, les oreilles plaquées contre son crâne trempé, paralysé par la peur. Une vague plus haute que les autres s'abattit sur lui, le faisant tournoyer dans le flot. Il heurta quelque chose, une branche à demi submergée, mais personne n'était là. Il s'enfonçait, lentement, comme si l'espoir quittait aussi son corps. Les faibles appels qu'il émettait encore étaient couverts par la furie liquide. Il n'avait plus conscience de rien, ballotté entre les vagues, les yeux mi-clos. À quelques mètres de là, sur la Riverside Road, une voiture décapotable bleue roulait tranquillement. Au volant, Lucas Bennett, les cheveux ébouriffés par le vent tiède, sifflait une vieille chanson. À sa droite, un gros chien beige, oreilles dressées et regard attentif. Bear, son compagnon de toujours. Soudain, Lucas plissa les yeux. Quelque chose, un bruit étrange, faible, presque couvert par le clapotis de l'eau. Un appel. Il freina net. Bear releva la tête, grogna doucement, les oreilles à pointer vers le fleuve. Lucas sortit précipitamment, le regard fouillant les berges. Il courut jusqu'à l'eau. « Y a-t-il quelqu'un » cria-t-il. Seule la rivière lui répondit. Puis un aboiement retentit. Bear s'élança. En courant derrière son chien, Lucas aperçut enfin la silhouette fragile au milieu des flots. Son cœur manqua un battement. « Un faon » hurla-t-il. Il n'avait plus le temps de réfléchir, plus le temps d'avoir peur. Bear bondit dans l'eau sans hésitation, fonçant vers la petite créature. Il nageait vite, puissante brasse après puissante brasse, son regard fixé sur le faon qui battait encore faiblement des pattes. Le faon crut un instant qu'un prédateur venait l'achever. Il tenta de fuir, de se replier sur lui-même. Mais aucune griffe, aucune morsure, juste une prise douce au niveau du cou, ferme mais rassurante. Bear saisit le faon comme une mère porterait son petit, puis fit lentement demi-tour. Il luttait contre le courant, mais son regard restait serein, déterminé. Il gardait la tête du faon hors de l'eau, attentif à chaque mouvement. Lucas, au bord de la rive, s'agenouilla, prêt à réceptionner ce duo improbable. Bear émergea de l'eau, trempé, haletant. Lucas attrapa le faon, le posa délicatement sur l'herbe détrempée. L'animal tremblait de tout son corps. L'eau s'égouttait de ses oreilles, de son ventre, de ses flancs. Lucas ôta sa veste et l'enroula autour du petit être, le frictionnant doucement. Bear, toujours couché à côté, observait sans ciller. « Ça va aller, petit. Tu es sauf maintenant », murmura Lucas, le souffle court, le cœur encore battant à toute vitesse. Il porta les faons jusqu'à la voiture, les allongea sur la banquette arrière, chercha un vieux linge dans le coffre et commença à sécher son pelage avec douceur. Bear grimpa à l'avant, mais tourna la tête, les yeux fixés sur le faon, inquiet. Le faon, peu à peu, se calmait. Sa respiration devenait plus lente, plus régulière. Lucas posa une main sur son flanc et le sentit tiède. Un petit battement de cœur, fragile mais tenace. Il remonta dans la voiture, lança un regard à Bear, puis démarra. Une pensée avait germé en lui.
Une évidence même. Il rentrait chez lui, mais cette fois avec une responsabilité nouvelle. Le soleil était déjà bas lorsque Lucas gara sa voiture devant sa maison en bois, nichée dans une clairière paisible aux abords de la forêt. Le silence du lieu était à peine troublé par le bruissement des feuilles et le cliquetis régulier d'un vieux carillon suspendu à la véranda. Lucas descendit, ouvrit doucement la portière arrière et souleva le petit faon emmailloté dans sa veste. Bert descendit aussi, le regard toujours tourné vers le fragile passager qu'il venait de sauver. À l'intérieur, la chaleur régnait. Lucas alluma la cheminée, posa une grande serviette sur le tapis moelleux du salon et y déposa le faon. Il le frictionna avec soin, sécha ses pattes et ses flancs trempés, puis s'assit à côté, le dos appuyé contre le canapé. Bert se coucha en rond, juste à côté, la truffe presque collée au petit animal. On n'entendait plus que le craquement des bûches dans le foyer. L'odeur de la sève brûlée emplissait la pièce. Lucas se releva pour aller chercher une vieille bouteille dans le placard de la cuisine. Il la remplit de lait tiède, glissa une tétine propre sur le goulot et revint auprès du faon. Au début, le petit ne bougea pas. Il avait les yeux ouverts, mais son regard restait fixe, loin. Puis, lentement, guidé par l'instinct, il leva la tête et attrapa la tétine. Lucas sourit. « C'est bien, petit. Prends ton temps. » Le contact du lait tiède sembla le réconforter et ses yeux se fermèrent un instant, comme soulagés. Le lendemain matin, les premiers rayons filtrèrent à travers les rideaux. Lucas trouva le faon debout, un peu chancelant, près du coin du tapis. Bert, alerte, l'observait calmement, comme s'il avait veillé toute la nuit. Le faon fit quelques pas hésitants, puis se coucha à nouveau contre lui. Lucas s'approcha et caressa doucement sa tête humide. Le lien entre eux se renforçait à vue d'œil. Une complicité muette se formait entre les trois. Les jours suivants se déroulèrent dans une étrange harmonie. Lucas décida de l'appeler Dottie, à cause des petites taches blanches sur son dos. Dottie suivait Bert dans le jardin, le nez en l'air, les oreilles frémissantes. Elle observait tout avec une curiosité tranquille. Les papillons, le vent, les écureuils qui bondissaient entre les branches. Bert l'initiait à sa manière. Il flairait le sol, écoutait les bruits du bois, grattait la terre, et Dottie l'imitait maladroitement. Parfois, elle se mettait à courir sans raison, comme gré d'une joie soudaine. Chaque matin, Lucas les emmenait tous les deux marcher dans le petit parc forestier. Les habitants du village commençaient à reconnaître cette étrange petite troupe. Un homme barbu, un gros chien calme et un faon gracieux. Les enfants s'arrêtaient pour les regarder passer, les adultes souriaient. Certains prenaient même des photos, émerveillés par cette image de paix inattendue. Un jour, une vieille dame s'approcha pour dire « On dirait un conte vivant ». Lucas ne répondit que par un sourire discret. Les nuits, Dottie dormait roulée en boule dans une couverture près de la cheminée, et Bert à ses côtés, toujours fidèle. Lucas, assis dans son vieux fauteuil, les contemplait en silence. Il savait que ce bonheur serait temporaire. Il ne pouvait pas garder un faon sauvage pour toujours. Mais il n'osait encore penser à la séparation. Parfois, la nuit, il se demandait si Dottie se souvenait de sa mère ou si sa mémoire d'animal l'avait déjà effacée. Un matin, alors que la rosée recouvrait encore l'herbe, Lucas installa une carte du secteur sur la table. Il y nota l'endroit où ils avaient trouvé Dottie et les lieux alentours où des biches avaient déjà été observées. Il traça des cercles, vérifia les distances, les chemins possibles. Dottie devait retrouver sa mère, ou du moins rejoindre les siens. C'était la seule chose juste à faire. Il soupira longuement, le regard perdu sur les lignes de la carte, les doigts immobiles. Quelques jours plus tard, alors que Dottie bondissait joyeusement dans le jardin, Lucas appela doucement Bert. Il se baissa, lui caressa la tête. « On devra la ramener, vieux. Tu comprends ?» Bert cligna des yeux et posa sa tête contre le bras de Lucas. Le moment approchait. Ce fut comme un accord silencieux entre eux, mélangé de tristesse et de sagesse. Lucas rassembla quelques affaires. Une couverture, une gourde d'eau, un peu de lait, quelques carottes. Il posa tout dans le coffre. Puis lentement, il appela Dottie. Elle accourut vers lui confiante, les pattes légères. Lucas la souleva avec douceur et la posa à l'arrière du cabriolet, sous la couverture. Bert monta à l'avant. Avant de fermer la portière, Lucas jeta un dernier regard à la maison. Le moteur ronronna, la voiture s'ébranla,
et la route vers le fleuve Sawani s'ouvrit devant eux, bordée d'arbres et de souvenirs silencieux. Lucas jetait des coups d'œil dans le rétroviseur, où les oreilles de Dottie dépassaient doucement de la couverture. Le moment était venu, mais rien, pas même les bois les plus familiers, ne pourraient les préparer à ce qu'ils allaient vivre. Le vent soufflait doucement à travers les feuillages, comme s'il murmurait un au revoir. Le chemin serpentait le long du fleuve Sawani, bordé de pins anciens et de clairières baignées de lumière. Lucas ralentit à l'approche du lieu où tout avait commencé. Il coupa le moteur et resta un moment immobile, écoutant les sons de la forêt, le clapotis de l'eau, le cri d'un jet, le bruissement d'une branche. Bear sauta à terre, renifla l'air puis partit d'un pas sûr vers le rivage. Dottie, plus hésitante, s'avança doucement, ses petites pattes soulevant la poussière du sentier. Un vent léger agitait les feuillages, comme pour accueillir leur retour. C'était un moment calme, mais chargé d'attente. Lucas ouvrit le coffre et sortit la couverture. Il la posa à l'ombre d'un grand arbre et s'assit en tailleur. Il observait Dottie, qui explorait les environs, les oreilles frémissantes. Bear restait à proximité, fidèle comme toujours. Tout en les regardant, Lucas repensait à ces 2 semaines. Ce qu'ils avaient vécu, la fragilité et la beauté de ce lien né d'un accident. Il n'avait rien demandé, et pourtant, il avait reçu un cadeau silencieux. La confiance d'un être sauvage. Cette confiance, si rare, valait plus que 1000 mots. Il se sentait privilégié d'avoir partagé ce temps suspendu. Soudain, un bruissement au loin. Tous se figèrent. Dottie leva la tête, les oreilles attendues. Elle fit un pas, puis un autre. Un grand cerf passa lentement à travers les arbres, indifférent. Puis derrière lui, un autre mouvement attira l'attention. Une biche apparut, arrêtée au bord d'un talus. Elle ne fuyait pas. Elle observait. Son regard était intense, curieux, presque inquiet. Lucas retint son souffle, les mains posées sur ses genoux. Tout en lui souhaitait que ce soit elle, la mère. Dottie fit quelques pas, hésita, puis trotta en direction de la silhouette. Lucas sentit son cœur s'emballer. Bear ne bougeait pas, ses yeux fixés sur la scène. Dottie s'arrêta à quelques mètres de la biche. Elles se regardèrent longtemps. Puis lentement, la biche avança. Elle tendit le cou et renifla doucement la tête de Dottie. Le petit faon ne recula pas. Au contraire, il pressa sa tête contre le flanc de l'adulte. La mère répondit en la léchant doucement entre les oreilles, un geste plein de reconnaissance et de douceur. Une émotion traversa l'air, presque palpable. Lucas essuya une larme qui roulait sur sa joue. Bear remua la queue une fois, puis s'assit calmement. C'était un instant suspendu, hors du temps. Une reconnaissance muette, une réponse à une question silencieuse. Dottie avait retrouvé sa place. Une boucle se refermait, un cycle naturel reprenait sa course. Il ne fallait rien ajouter. Le silence suffisait. La biche tourna les talons et marcha vers les bois. Dottie lui emboîta le pas puis s'arrêta. Elle se retourna une dernière fois. Ses yeux croisèrent ceux de Lucas. Il leva la main et sourit. « Sois libre, ma belle. » Sa voix était basse, mais elle vibrait d'une émotion profonde. Ce simple geste résumait tout. Le don, l'amour, le lâcher-prise. Elle resta figée quelques secondes, comme si elle comprenait. Puis elle disparut dans la forêt avec sa mère. Lucas resta assis longtemps, le regard perdu dans la verdure. Il sentait en lui une chaleur étrange, un mélange de tristesse et de paix. Bear posa sa tête sur ses genoux, et Lucas caressa doucement ses oreilles. Aucun mot n'était nécessaire. Leur silence était rempli de sens. L'instant était précieux, unique. Ils retournèrent à la voiture sans dire un mot. Le moteur démarra, et la route du retour s'étira sous les roues. Rien ne semblait avoir changé, et pourtant, tout était différent. Chaque kilomètre les ramenait vers le quotidien, mais un quotidien transformé. Lucas jetait de brefs regards à Bear, qui somnolait, fatigué mais paisible. Ce soir-là, Lucas s'assit devant sa cheminée, un thé chaud entre les mains. Le feu crépitait doucement. Bear dormait profondément à ses pieds. La maison paraissait un peu plus vide, mais pas triste. Quelque chose avait grandi ici, une preuve silencieuse que même les liens les plus improbables peuvent laisser des traces indélébiles. Ce souvenir, ni le temps, ni l'absence ne pourraient l'effacer. Il repensa à chaque détail, chaque geste, chaque regard. Avant d'éteindre la lumière, Lucas leva les yeux vers le ciel étoilé.
Il pensa à Doti, courant dans la forêt, libre et vivante. Il pensa aussi à ceux qui, comme lui, tendent la main sans rien attendre, et à ceux qui ont le courage de laisser partir. La véritable tendresse, songea-t-il, ne s'impose pas. Elle accompagne puis s'efface. Et c'est dans ce retrait que réside la force la plus pure. Merci d'avoir suivi cette histoire. Si elle vous a touché, n'oubliez pas d'aimer cette vidéo et de vous abonner à notre chaîne Twilight Revenge pour d'autres récits vrais, tendres et lumineux. Votre soutien nous permet de continuer à raconter ces instants rares, ces rencontres qui marquent à jamais. Car parfois, une simple rencontre au bord d'un fleuve suffit à rappeler que nous ne sommes jamais seuls, tant que nous savons aimer, et tant que nous acceptons de perdre pour avoir aimé juste.